Halo guys, welcome to back my channel guys, saya Erin. Hari ini saya akan membuat video manfaat air tajan buat obat batuk anak guys. Tapi sebelumnya itu jangan lupa subscribe dan pencet tombol loncengnya ya. Guys, tahu nggak sih apa itu air tajan? Air tajan adalah air yang berwarna putih di saat kita masak nasi yang mau matang guys. Guys, air tajan itu mengandung karbohidrat yang tinggi guys. Guys, air tajan itu banyak banget manfaatnya loh. Selain buat pengganti air susu buat daging, air tajan itu bisa buat obat batuk anak guys. Guys, air tajan itu bisa buat meredakan batuk anak kecil secara alami guys. Guys, anak kecil itu kan lebih rawan ya. Jadi kalau batuk kita kasih aja obat batuk alami guys, yaitu dengan minum air tajan guys. Guys, ini pengalaman saya pribadi ya. Waktu saya masih kecil guys, kalau saya batuk sama ibu saya diberi minum air tajan guys, sampai batuk saya itu sembuh. Cara minumnya guys, air tajan itu kita kasih garam sedikit aja, lalu kita minumkan ke anak kecil kita yang lagi sakit guys. Dan cara membuat air tajan itu gampang guys. Bahan-bahan yang kita siapin guys, beras sama air ya. Berasnya ini kita cuci dulu guys, setelah cuci baru kita masak ya. Oke, kita cuci dulu guys berasnya ya. Udah kita cuci, kita masak guys ya. Tajannya udah jadi ya. Lalu cara minumnya kita kasih garam sedikit aja ya, baru kita aduk-aduk. Oke guys, ini air tajannya udah jadi ya, seperti ini jadinya. Jadi air tajannya ini yang kita kasih minumkan ke anak kita yang lagi sakit guys. Kita kasih aja garam sedikit aja gitu, baru kita minumin ke anak kita ya. Guys, minum air tajan ini sehari 3 kali ya, sampai anak kita itu sembuh guys batuknya. Guys, air tajan ini tidak ada efek sampingnya ya, jadi bagus buat anak kecil guys. Oke guys, cukup sekian dulu video saya hari ini ya. Semoga saja bermanfaat. Kalau kalian suka dengan video saya ini, like, comment, subscribe di bawah ini, dan share ke sosial media yang kalian punya ya. Oke, sampai jumpa di next video saya yang lainnya ya. Bye bye.